Televidentenan bon nochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer grandi pa nos ta ei huntu ku bosan atrobe y comparti un programa sumamente interesante. Interesante paso semper nos programanan ta interesante, pero esun djawe ta un programa ku ta enserá un tópiko ku tin di haber ku konsientisashon, tin di haber ku salú, ku bosan sa ku ta nos nos baby den nos programa. Den nos sekshon Ban Papia di Salú nos ta pone énfasis semper ku ku nos ke trese kada biaha un mensahe pa nos habri un tiki mas nos nivel di konsenshi, elevá mas nos nivel di konsenshi pa nos por partisipá aktivamente den e proseso di prevenshon. Durante di último dianan nos a toka sierto tema di salú, inkluso nos a tin resientemente minister di GMN serka nos, señor Silvania, Kaminda nos a kòmbersá riba e parti di prevenshon i e responsabilidat ku kada un di nos tin pa ku prevenshon, pa kuida nos salú. Lamentablemente, i semper mi ta pone un un ehèmpel kada bia ku mi ta papia di prevenshon, di un persona ku tabata pasando den un situashon hopi fefelu i pa kolmo debí na diabetes. E paso el a bisa ku e tabata sigui kome su kosnan i e no tabata wòri. Anto m'a puntr'el den e tempu ya, mi no por bisa na e momentonan aki si e persona ei ta na bida, mi tabata papiando di un entrevista di hopi tempu pasá i m'a puntr'el pero dikon el a sigui mantené e estilo di alimentashon asina? El a bisa pasobra e informashon no a yega serka mi. E ta lamentabel, no ta un kuestionamentu, pasobra kisas tabata su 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 te einan e por a komprondé su su tarea, pero si nan awendia informashon ta tur kaminda, ta nos tin ku busk'é, pasobra ta nos salú. Ke men nos no por bisa ya mi a bira malu pero ta dòkter su falta, pero ta gobièrnu su falta, pero ta ken su falta, pasobra alafin alafan esun ku ta bira malu ta abo. Esun ku lo bai tin problema ku salú ta abo i esun ku ta bai laga un famia atras ta abo. Anto abo mester hasi bo bèst pa bo purba di haña informashon ku tin asina tan kompleto rònt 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 mundu riba tur sorto. Awendia nos tin internet ku ta yuda nos, pero esun ku ke buska e informashon mi ta kòrda ántes tabata usa un buki masha grandi asina aki. Mi mama ku mi papa ta tin tur kos nan ta buska ei riba. Awendia nos tin ademas aliansa den diferente fundashon ku tin na Kòrsou. Si tin un lugá ku tin fundashonnan ku tin di haber ku salud ta Kòrsou i tur ta ofresé bo yudansa. Nos dòkter di kas ta nos mihó aliado, pero nos tin ku ehersé un proseso di monitòr di nos salú, pasobra loke semper mi ta bisa kurpa ta avisá tur kos. E luna aki ta paga paga tino semper shonnan ku nos tin diferente opshon pa nos haña informashon i un di nan ta ora ku nos ta para ketu ratu pa analisá sierto desaroyonan mundial i mundialmente tin dia di tal dia di kual ke mas ku ta un bia baña bo tin e opshon di haña informashon i nos ta papia semper ku un di e problemanan serio ku nos tin na Kòrsou di salú ta diabetes, suku manera nos ta bisa normalmente. Tin diferente manera ku suku ta afekta nos i lamentablemente mi ta kere ku nos falta un tiki mas di interes pa hiba un estilo di bida ku ta yuda nos prevení. Ta p'esei awe nos tin huntu ku nos señora Marianela de la Noy. Señora de la Noy ta dietista i e ta forma parti di e tim di GGD ku ta un dje instansianan ku ta traha dia pa dia pa hasi nos nos salú un tiki mas mas mihó pa nos hasiel simpel. Señora de la Noy un felis anochi, danki pa ta ei huntu ku nos. I un placer di por conversa di e tema aki, aunke ta un tema ferfelu, pero mi ta bisa placer den e sentido cu nos por trece un tiki motivacion. Con ta bayendo? Bon nochi, meneer Gruber, danki pa e oportunidad. Un placer. Bon nochi na bo televidentesnan tambe. En berdad, nos ta nos ta drenta e luna di november, cu semper bay nos ta pone mas enfoke, mas atencion riba e malesa di sucu, cu ta un dje malesanan cu nos tini mas tanto na Corsou akinana. Anto, en bèrdat, lamentablemente, sea e informashon no ta yega seka e personanan adekuá òf nan no ke aseptá hopi bia ku e malesa ta rekerí sierto kambio di bida i nutrishon, anto rei esei bo ta haña ku hopi bia bo ta konfrontá hopi ku e komplikashonsnan ku e malesa ta trese kuné. Ami semper ta bisa hendenan, e malesa di suku no ta un malesa ku ora bo ta kana riba kaya hende por bisa, ah esei tin suku òf esei ta un tipo uno, esei ta tipo dos. E no ta bisa bo nada di un hende ora bo wak ke tin e malesa di suku. Loke ta hasi e malesa di suku visibel pa e persona ku tinele ta si e no ta kuida. Na e momento ku e no ta kuida i e kai den e komplikashonsnan ku nan tin ku amputá un pia, e ora e ta bira visibel ku tur hende puntra bo, Anto suku bo ta tin ku mester la kita pia? Òf ku bo a pèrdè bo bista? Anto suku bo ta tin ku bo no ta wak bon? Òf ku bo tin ku bai tres kuater bia pa siman bai dialisá? Anto ora bo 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 bida a kambia kompleto, bo mes a hasi un malesa ku bo por a prevení tur e komplikashonsnan visibel pa tur hende ku bo ta un persona ku tin e malesa di suku i no a kuida. Ya. Señora de la Noya menshoná, mi tin asina tanto kos di puntra ku ku mi no sa unda mi ta kuminsá. Pasobra e ta un e ta un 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 universo di di interrogante ku tin. Señora de la Noya menshoná kua tipo di suku un persona tin ku nos no por identifiké ora ku nos ta mira e ta kana, pero kuantu tin i kon kon e klasifikashon ta? Nos tin dos grupo. En general nos ta dividí nan den dos grupo. Anto ku bou di e e gruponan tin diferente kategoria i repartisionesnan. Por ehèmpel, nos tin e diabétiko tipo tipo uno, ku ta e personanan ku nan sistema no ta produsí nada di e e e hormona insulina mas pa nan por normalisá nan nivel di suku. Anto loke bo ta haña konsekuentemente nan tratamentu di e malesa ta bira inyekshonsnan di insulina. I bou di e kategoria ei bo tin diferente tipo ku ta kòm for. Tin ta ku e e pankreas ta produsí nada nada, tin ke ta produsí un tiki, ménos sensibilidat. Dus bou di esei tin hopi kategoria. Anto nos tin e diabétiko tipo dos, ku ta personanan ku ántes nan tabata bisa ta diabétiko di edat, i na edat bo ta e diabétiko tipo dos ku ta wòrdu tratá hopi biaha ku remedi i ku kambio di di nutrishon. E dos tiponan nos tini i bo tin bou di nan tambe e e grupo di personanan ku ta hañ'el ora nan ta na embaraso. Ya, ku hopi bia ta no bisa ta un un voorloper, un un preliminar pa esun tipo dos. Anto e tipo dos gran parti ta kuminsá ku tratamentu di remedi. Ya, depende kon e ta e ta desaroyá su mes, ta bin bira un kombinashon di remedi i insulina pa e tipo dos. Anto e tipo dos mundialmente ta e grupo ku tin mas grandi. Rònt mundu e ta akapará ongeveer 90% i na Kòrsou akinan tambe ta mesun kos. E gran parti ku nos tin akinan ta tipo tipo dos i e problema ta ku ántes bo tabata hañ'el den 45 bai ariba, awor aki el a kuminsá presentá su mes na edatnan hopi mas yòn. Muchanan di djestantu aña ya kaba tin e diabetes tipo dos dor di nan estilo di bida i dor ku nan ta nan tin hopi dje faktornan di risiko pa e malesa. Ya. Esun ku señora de la Noy a bisa di e ora ku un un hende muhé ta embarasá e ta bai e ta despues di embaraso e ta keda òf e ta e ta bai bèk? Tin kasonan ku e ta normalisá bèk, ya. Anto e hende ta bira un hende ku tin ku sigui kuida su estilo di bida, e tin ku sigui kuida su risiko faktornan ku e tini pasobra e ta un hende prominente pa desaroyá e malesa di suku segun su edat subi. Tin di nan no ta kita, nan ta keda semper bai ku un desareglo den e suku. Ya. Awo señora de la Noy ta dietista i esei ta un dje kosnan ku nos kisa ta lubida ku ta un di e aliadonan mas serkano pa nos tin un bida saludabel. Nos a korda di e dietista ora ku nos tin kilonan di mas. Pero un persona si no tin kilonan di mas, no, mi no mester di un dietista. I kisas einan e problemanan ta kuminsá. Tin hende ku ta kome di mas di ekis tipo di karni òf di ekis tipo di kuminda, di ekis tipo di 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 karbohidrato, proteina, loke sea. I no nesesariamente pasobra un hende ta no ta no ta no tin sobrepeso e mester kome kiko ku ta tampoko. Ta korekto señora Delanoy? Sí, entonces e ta un un kos ku mi ke klarifiká un tiki asina no, ku hopi bia en bèrdat ora bo tende un dietista bo ta pensa mesora den gordura. Sí. Pero nos dietista no ta esei ta nos trabou so, no. Un dietista su trabou básikamente si mi wak loke bo tin aki nan, por ehèmpel personanan ku tin diabetes. Tipo unu, tipo dos ta hendenan ku bo ta trata. Bo ta trata hendenan ku tin alergia. Bo ta trata hendenan ku tin problema ku nan kardiovaskular, ke mende ku tin problema ku kurason. Hendenan ku tin, nan bisa kolesteròl haltu, fèt den sanger haltu, preshon haltu. Bo ta atendé hendenan ku ta dialisá. Bo ta atendé hendenan ku ta purba na drecha e nir pa e no wanta e nir su mal su malesa pa e no tin ku yega na e dialiso. Bo ta atendé hendenan ku ta den e proseso di tratamentu pa kanser. Ya, bo ta ta atendé hendenan ku tin problema ku konstipashon, serai kurpa, hendenan ku tin problema ku stoma, ku tripanan. Tur eseinan ta loke un dietista ta trata prinsipalmente. Pero nos tin e tendensia ku ta solamente gordura. Nos ta trata hende tambe ku tin peso hopi hopi abou ku ku ta keda baha peso ku mester subi. Dus e ta varia masha hopi mes e trabou e e variedat di ampliedat di trabou ku un dietista por hasi. Pero lamentablemente ta e huki chikito eiso bo ta haña pa trata ku konsekuensia ku e komplikashonesnan di kada malesanan bo ta haña nan ora nan tin e malesa kaba e ora ei. Ya, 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 ya. Ora ku nos nos ta trata sierto programanan ku tin di haber ku salú, normalmente semper tin kombersashon sea entre e e e ekipo tékniko òf e bishitantenan òf despues di e programa un hende ku ta komentá ku ta reakshoná riba e programa i ami tin e persepshon ku tin hende ku tin miedu di bai e dietista meskos ku tin hende ku tin miedu di bai e djentista òf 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 un ku ta bai operá loke sea. Pasobra nan tin miedu ku nan e e dietista bis'el bo sa bo no por kome mas di esaki òf bo tin ku baha mas ku esaki anto ta nèt e kosnan ku nos no ke keda sin kome den e volumen ku nos ta kome. I mi ta papiando di un kaso partikular. Tin hende ku ta bisa no ami no por biba sin e koi si mi ta bai un dietista ta bisa mi no por kome koi anto A yega e momento ku ku tur e loke señora de la Noya a kaba di bisa, mi no sa si ta un persepshon di mi, mi no sa den e kaso aki mi no mi no ke komprometé su opinion profeshonal, pero por ta komo komo siudadano ku ta mira loke ta pasando den nos sosiedat i rònt mundu, pasobra no ta Kòrsou so. Señora de la Noya no ta mira ku ku aunke ta bisa ku siensia ta mas avansá i nos ta biba mas tantu, tin komo ku e malesanan a bisa, awèl, abosan tin mas dòkter, awor mi ta bai ta mas agresivo. Pasobra, por ehèmpel, Alzheimer, nunka mi no mi no a tende di Alzheimer den mi tempu di mucha ni hubentut. Anto hende ta bisa mi, no, si e ta tei, pero nan ta yam'el otro kos. Pero no tabata dje frekuente, sí, e ta bèrdat, nan ta yam'el di diferente manera, pero e no tabata dje frekuente ei pa bo mira ku un persona a pèrdè su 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 kabes, pa nos bis'é den bon papiamentu, asina frekuente. Awor tur hende ku nos a konosé asina e pasa sierto edat e tin Alzheimer. Ke e ta e ta e ta e tambe tin algu di haber ku nos alimentashon? Mi no por bisa Alzheimer directamente no ta relaciona cu nos alimentacion. Loke si bo ta mira ta cu en berdad hendenan awor aki nan ta controla hopi mas lié. Nan ta bay dokter mas lié of hendenan rond di nan ta purba cana e caminda medi di medico mas lié ora nan ta mira cierto sintomanan cerca e persona. Loke ami por bisa di Alzheimer por ta e ta tey semper pero nos tabata categorisa ah no e ta lubida un tiki pasobra e ta birando grandi. Awor aki Bo ta pone mas atenshon ku no ta solamente a lubidá hopi pero tin mas aspektonan pasobra bo a tende hopi mas di e malesa. Ya ta mesun kos ku malesa di di suku tambe. Antes bo tabata bo ta ta e nan tabata e malesa nan no ta di kier a sali pafó ku nele pa bisa ku nan tin e malesa ei. No hende tin sa ku bo tin e malesa ta manera ta un kastigu e ta si tur hende sa òf un bèrgwensa e ta si nan sa ku bo tin suku. Awor aki un tin un desaroyo ku hende mira no ku ta ta kina na Kòrsou so tene mundialmente ta un malesa ku ta ku ta bira hopi mas grandi anto bo sa su faktornan di risiko bo por hasi algu kuné ta algu ku bo por bir'el bèk si bo ta na tempu kunel dus esei ta pone e ora ku bo ta tende hopi mas tantu di hendenan ku tin e malesa tambe. Dus mi ta kere e ta e desaroyo ku tini awor aki den teknologia i den siensia hendenan ta Mi ta detektá e kosnan hopi mas trempan. Kanser tambe ta mesun kos. Unda ku bo bira awor aki tin tin kanser. Anto tin e malesanan e ta mará en bèrdat na e sistema di kome tambe ku a desaroyá di tòg ami ta pensa mas mas natural, mas mihó i a bira awor aki mas sintétiko i mas pió. Ya? No, but nan ta bisa mi semper si, pero nos ta come stobanan, no? Un ehempel masha simpel. Mi mayornan tur a come stoba, anto nan nunca no a pasa nada cu nan. Anto mi ta bisa nan hopi bia, bo por wak e stoba, bo tin cu puntra bo mes ta stoba di kico e ta, ta colo, ta snijbonchi, ta papaya, kico e ta. Unico cos cu ta asina visibel den dje si ta Tur e karninan ku ta hinka den e spare ribs, e rabu, e ribchi salu, tur e karninan ku ta den dje. Esei no tabata ántes asina, pasobra ántes nos no ta tin e posibilidat di tantu diferente tipo di karninan, anto foral e karninan ku ta asina ekseso den fèt. Nan tabata tin e stobá di papaya i bo tabata mira e papaya bon representá. Anto esei ta e diferensia ku a drenta den nos sistema di kome i hopi kosnan ready to go. No hende no tin tempu mas awor aki pa kushiná, no hende no tin tempu mas, tur hende ta bestel eifonan, tur hende ta kumpra aki kumpra ayá. Anto mi ta bisa ok, e ta e ta e ta e ta parti di bida, bo tin ku bai mei kuné, pero tòg bo tin ku skucha bo kurpa. Si mi ta komiendo tur dia riba kaya, mi ta ripará mi peso ta bezig subi, mi ta ripará mi maya preshon ku no tin, bo tin ku skucha bo kurpo si un kos no ta bayendo bon. Ya, anto bo ta haña hopi bia awor ke sali mil i un healthy, healthy restaurant, healthy food center, healthy, healthy about what? Kiko ta e healthy na e na dje? Ku e ta ofresiendo un kos ku bo mes no por no ke prepará na kas, ku bo ta hañ'el bo dilanti i e ta mustra manera ok awor ku mi ta den e richting goed. Smoothiesnan pa bai dilanti, ta smoothiesnan ta bebe, ta sudor mei mei. Anto e kosnan ei bo tin ku para un ratu ketu ora bo kurpa no ta reakshoná bon riba e kosnan ei. Anto nos no ta para ketu mas riba nos kurpa. Ya, ya. Otro kos ku mi ke, ya ku nos ta tokando e tema, pasobra mi te asta ma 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 pensa ku i lo bai tuma lugá si mi ta bai hasi un programa spesialmente dediká na e kosnan ei. Pero e echo ku awor aki nos tin e rednan sosial, señora de la Noy, i ku tin no solamente chef, awor tur hende ta chef, tur hende ta coach, tur hende ta kiko, tur hende ta influencer, ke men, pero tin Nos tur ta lubidá ku gran mayoria di e e programanan ku nos ta mira riba YouTube, riba hopi di e retnan sosial, ta programanan destiná pa produsí sen. Ke men nan no tin kunes kiko nan ta bisa. Basta ku nan ta haña like, basta ku nan ta haña views pa nan gana sen. Anto mas dramátiko nan ta hasié, Mas hende ta mir'el, mas mira e ta i mas sen e ta gana. Sin ku tin ni sikiera e responsabilidat di pensa e konsekuensianan. Mi no ke men ku tur hende ta robes. Mi ta bisa algun ku kisas mi a yega di mira, mi a puntra profesionalnan i ta bisa mi no, e ku ei ta un lokura loke e persona ei ta bisando. Mi ke trese por ehèmpel un dòkter ku tin. riba un dje rednan sosial ku e ta rekomendá na promé lugá e ta e ta esnan ku no sa papia palabra malu ta siña for dje ku ta un dje pió kosnan ku e por hasi pa e pa e bira un un icon pero ademas di esei e ta manda si tabata p'e e ta kome porko den breakfast den den lunch i dinner porko ku webu e ta bisa ku basta ku no kome karbohidrato anto e ta hasi Como e protagonista di cada un di su mesa, chicharron, porco cu hopi vet. Y e ta bisa cu tur hende mes, oh, ama lanta di mucha, bisando no come vet, of tendiendo no come vet, y si acaso bo ta masha tiki y bon cushiná y un bia pa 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 cada dos mes, sa. Awo e persona aki ta mandando hende bay come vet henter dia, basta cu nan ta elimina otro cos. E tipo di kosnan, i kisas nos no ta papia di esun espesífiko, pero pa saludabel ku su konseho por ta, m'a tende semper, tur kos den ekseso ta dimas. Eksakto. Ki señora de la Noy ta pensa di esei? Wak, ta p'esei mundialmente tur kaminda na mundu tin un modèl di nutrishon. E modèl di nutrishon ei ta basá riba desaroyo di e kurpa humano. Dus, E model di nutrishon ta mustra bo en prinsipe un hende normal saludabel kiko ta tur e produktonan ke mester usa diariamente pa e haña su kantidat di kaloria, su vitamina, su mineralnan ke mester i su karbohidrato i su proteina i su vèt. Dus no ta no ta no ta eksistí ku bo tin ku ekskluí produktonan ku ta den bo makutu di salú, ya. Kiko ta bin aserka ku dependiendo di e malesa ku kada persona tini, bo tin ku wak e ora ei den e produktonan ei kiko bo tin ku bai kome ménos òf bo tin ku evitá. Por ehèmpel, si nos kue e advis kome tur loke ta di porko, kome tur loke bo ke, si un hende ku tin su fèt haltu i su kolesteròl haltu, Un hende asina ei bo no por duna un rekomendashon asina ei. Korekto. Ya, dus e ora ei ni un hende ku ta normalmente saludabel bo no por duna un instrukshon asina pasobra e kos importante ta siña ku variashon ta E na bo balansa. tur e kosnan ku bo tin mester. Ya, esun fruta no ta esun otro. No? Dus esei ta nifiká ku bo bo keda kome un fruta so, un sort di fruta so tur dia, bo no ta haña tur e vitamina ku mineralnan ku e kategoria di fruta ta supos di duna bo. Dus, Korekto. mesun kos ku bèrdura tambe. Si ta si ta ta kròpsla, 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 kròpsla bo ta kome, bo no ta haña e vitaminanan ku ta supos di haña den e grupo di bèrdura. E variashon ta importante. Kambia, varia, pone esaki, pone esaya pa bo por haña tur. Dus nun hende ku ta rekomendá un grupo di produkto komo esun bon no ta korekto, pasobra no ta eksistí un grupo di produkto ku ta mihó òf ku ta úniko ku bo por usa, ku bo ta haña tur bo vitamina i bo mineralnan for di dje. Esei no ta eksistí. Si nos kue karni por ehèmpel, bo no ta haña bo vitamina C. Unda bo ta haña e vitamina C di come carni so, bo no ta haña el. Dus, cada cos tin nan parti. Nos na Kòrsou aki nan nos ta usa awor aki e grupo di shete. Ah, si? Si, e grupo di shete nos ta usa pa nos splika hendenan kiko un nutrishon salú ta come i bebe, kuantu bo tin ku usa. I e gruponan mes ta mustra bo ku en bèrdat nos mester vèt, pero e porshon ku nos mester ta chikitu. Paso kasi hopi kos ku nos ta kome tin di naturalesa vèt den dje òf nan tin vèt agregá na dje kaba. Dus no ta eksistí ku bo ta bisa no mi ta bisa nan kome solamente bèrdura bo ta bon òf so fruta so bo ta bon no. E variashon ta importante, e kantidat di kada produkto, grupo di produkto ta importante paso kada edat su nesesidat ta otro. Si mi ta un hende. ku ta spòrt. Mi nesesidat ta otro for di un hende ku ta sinta henter dia. Si bo ta un mucha di sinku aña, su nesesidat ta helemal otro for di un di diesinku aña. Ya? Pero, basikamente, ta for di e gruponan ki nan tin ku kis pa nan e tur nan vitamina i mineralnan, ta e kantidat ta varia pa kada grupo di edat. Ya. Kiko ta konsistí e grupo di shete, señora De Lanoy? E grupo di shete ta konsistí di e promé dos gruponan ku ta esnan mas grandi, ta fruta i berdura. Anto nos akinan normalmente e gruponan afó bo ta mira nan dos ta huntu ku otro, grupo ku fruta ku berdura den un grupito. Pero dor di diferente faktornan nos a analisá, dietistanan i tambe nos a wak e sistema di kome di Kòrsou akinan i tabata mustra ku nos hendenan tabata hasi masha tiki uso di tur e dos komponentenan ei i nan tabata pensa si mi kome esun mi no di kome otro. Ya, anto akinan bo mester ripará un ber un fruta no por remplasá un berdura pasobra e vitamina ku mineralnan ku tin einan bo no ta haña nan e otro banda. Dus bo mester usa kada un riba nan mes i kada un den e porshonnan ku ta rekomendabel pa nan mes. Ya, nos ta sigui na e grupo di proteina ku ta e grupo di karni, piská, galiña, belèg, webu, nechisnan, bonchinan, tur esei ta e grupo di proteina. Si nos sigui bai abou nos tin e grupo di grano. E grupo di grano nos tin e grupo ku bo tin aros, batata, pan, papa, cornflakes, tur e gruponan ei ta den e grupo ei. I nos sigui despues nos tin e grupo di di kalsio ku ta e grupo ku tini mas tantu kalsium den dje, ku ta yoghurt, lechi, keshi, tur e produktonan. Vegetal ku ta bini ku por usa na nan lugá ta mene soya melk, almond milk, tur eseinan. Pasobra nos a nos a realisá ku na Kòrsou akinan nan tin hopi problema ku wesu, ku kalki, falta kalki, muchanan ku nan djentenan no ta forma bon pasobra e uso di e produktonan ku tin hopi kalsio den dje ta hopi abou. Anto si bo no ta usa esakinan bo tin ku usa nan den otro produktonan ku si ta duna bo kurpa e kalsio ku bo tin mester dje pasobra esei bo mester dje henter bo bida. Anto ku na final nos tin e grupo di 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 vèt. Anto nos ta papia nos ta nos ta nos ta stimulá mas tantu uso di vètnan vegetal. Ya, pasobra esei ta mihó pa bo kurpa, esei bo kurpa ta reakshoná hopi mas mihó riba dje. I un bon ehèmpel di un vèt vegetal ta manera por ehèmpel awakati su vèt. Ya, maishi òf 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 kanola, un di e vètnan ku ta vegetal. Den e kurason di bo grupo tin e loke ta asina importante pa un kurpa humano ku ta awa. No limonada, no juice, no ten, no iced tea, pero awa. Anto esei ta loke nos ke siña hendenan ku bo no tin di bai riba dietnan eksesivo. Djis wak mi ta kome den e grupo di shete mas tantu ku mi ta kome for di e grupo di shete ku ta kosnan ku bo ta kumpra riba kaya, ku ta junk food, ku ta kosnan ku hopi salu, kosnan ku hopi suku, likidonan ku nos ta bebe ku hopi suku. Mi ta kua di nan mi ta hasi uso mas tantu di dje. Dor di baman na eseinan ya kaba, bo kurpa ta reakshoná hopi mas mihó. Huntu ku un bon nutrishon semper bai ta bai e parti aktividat físiko. Nos kurpa mester moveshon i mundialmente ta rekomendá pa tur hende 150 minüt pa siman. No ta nifiká ku mester gordo tur hende, gordo, flaku, chikitu, grandi, 150 minüt pa siman ta e basis. Kada kategoria di edat tin un un rekomendashon èkstra aserka. Ya, anto esei nos ke purba bisa hendenan ku bo no tin no di bai den ekstremo. Just purba kome saludabel segun e grupo aki i kosnan ku tin ku ta negativo kinanan laga nan ta de bes en kuando i no regular. Ya, ya, ya. Ki, ki ta loke nos konosé komo karninan prosesá? Paso ami semper a, a, a tende di karninan prosesá komo soseshi, komo kosnan ku tabata, pero lugar mi a komprondé ku karninan tin un, un variedat den e karninan ku nos ta kumpra ku ta karninan ku a pasa a traves di un proseso di preservashon, paso nos ta kumpra karninan di largo, di durashon largo, es desir nos ta importá karni. Ami ta pone semper mi ta konta un historia ku ora ku mi a yega Kòrsou pa promé biaha mi ta bai supermarket anto mi ta mira e karninan asina bunita korá anto na Venezuela komo kiera ku e karninan no ta karninan ku ta dura hopi e trùk ta bin mainta atardi ya nan a kaba mainta atrobe ta bolbe bini i ta un kambio konstante anto e karninan ta tin su koló natural. Ami ta bisa, ami tabata mira como esun di nos tabata un fayo cu e carninan no tabata dje bunita. Cu tempo mi a bin comprende cu e carninan cu ta bay pa exportacion nan ta haña color artificial, nan ta haña un cantidad di cos pasobra nan ta bay tarda un proceso di conservacion pa por bay leu, pa por dura tanten e ta yega su lugar di destino. Ke men ku e e karninan ku nos ta kome tur dia tin di nan tambe ku independientemente ku nan no ta un soseshi, ku no nan no ta un chorizo, nan ta prosesá, nan ta yama nan karninan prosesá tambe? No, no prosesá nan ta yama, a yama e karninan ku a pasa un proseso pa bira loke nan ta. Ya, anto e karninan ku nan ta transportá, nan ta nan ta pone, nan ta konservá nan di un òf otro manera. Sea den friu òf nan ta duna nan konserveringsmiddelen den nan masha, pero hopi bia proseso, prosesá nan nos ta yama e kosnan ku a wòrdu prosesá. Manera por ehèmpel un un wòrs, ya, un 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 chorizo, un hamburger, un frikandèl, un un krokèt, eseinan ta kosnan ku a wòrdu prosesá. Ok, ok. Processed food ta esena, nos ta yama processed food. Ok, ok. Mi ta tin un informacion otro for di un dietista, pero ta pesey nos ke tin diferente opinion pa nos por compronde un tiki mas miho loke nos ta come. Señora de la Noy, nos tin cu cumpli cu algun anuncio y ora cu nos bini bek mi ke pa nos parke tur rato mas den loke ta bin durante di e luna aki, loke GGD tin como un meta aparte di su tareanan diario, cu ta un universo di actividadnan di tur dia, pero especificamente e programacion pa crea consenshi riba un tema cu nos tin cu no solamente aplique pa nos, pero pensa den nos yunan, pensa riba nos yunan. Mi ta mira famianan y cu e ta dificil ora bo ta papia dje cosnan aki paso cada ken ta cria su yunan manera nan ta desea. No ta ami ta esun cu ta bay bisa con cada hende ke cria su yunan, pero caminda bo ta mira muchanan cu un edad cortico y cu un sobrepeso hopi exagera. Anto ami ta pensa kico lo bay ta e futuro di e mucha aki pasobra. Pa experiencianan di bida, bo sa cu e ta bay tin problema cu deporte, anto e ta bay keda semper isola, e ta bay tin problema na scol, e ta bay tin problema di tentamento, e ta bay tin problema te hasta di desaroyo di un estado saludabel. Anto nos como mayor. Tin ku mira e kosnan aki antisipá. I mas ku nos a bin di un famia kaminda nos a kustumbrá pasobra tin famianan ku pa tradishon nos tur tin un tiki peso di mas. Pero a yega un momento ku nos tin ku pensa den e salú di nos desendientenan, di nos yunan, di nos nietunan. Anto nos no por bisa ku e informashon no ta ei. E informashon ta ei, buska nos tin ku buska i wak un manera di kon nos ta hasi pa nos yunan por tin un estilo di bida saludabel i ku nan por desaroyá tambe mentalmente i físikamente salú i sin ningun tipo di kontratempu. Nos a bai kumpli ku algun anunsio i djis nos ta kontinuá ku mas papiando riba e luna di diabetes. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ai bo Squidi, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan to. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa un i tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hacié mesora, pero hacié sabí sí. Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Televidente, nos ta continua cu mas di nos programa Bonochi Corsou. No olbida cu nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos. Y danki na Lab de Med cu nos tin espacio pa papia di e temanan aki, temanan mas importante pa nos comunidad, especificamente riba terreno di salud cu ta asina necesario. Semper ku e intenshon pa duna abo e tools, e hèrmènt, e informashon pa bo mes implementá mekanismonan pa hiba un estilo di bida mas saludabel. Semper bo tin bo aliado prinsipal ku ta bo dòkter di kas, bo tin infinidat di entidatnan ku ta duna informashon, pero kòrda ku abo ta e motor tras di kualke inisiativa pa bo mantené un estado un estado di salú mas mas benefisioso pa bo futuro. Nos a yega na bosnan tanki danki tambe na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa hasi compras den e miho ambiente, un lugar caminda bo ta hasi compras den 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 ambiente di famia, un ambiente caminda nos tin specialmente fruta y verdura fresco fresco na bo disposicion tur dia y un servicio excelente, un servicio extraordinario pasobra Bon bini ta bo. Na nomber di Sambil, Sambil preparando masha hopi actividad. Ami ta sinti ya ku den Sambil bo ta kuminsá sinti atmósfera di Pasku, fin di aña, e temporada mas bunita di aña kaminda nos ta selebrá grandemente komo promé kos e nasimentu di Hesus, pero ku tin mará na dje un kantidat ta fin di aña tambe i un kantidat di kosnan ku ta hasi di e luna di disèmber manera esun mas bunita ku tin. Por lo tanto, Ya nos ta na porta di e temporada ei i novèmber lo bira un luna tambe yen di aktividatnan masha interesante. Kòrda bishitá nos Facebook page di Sambil ku e kalendario ku nos a prepará pa luna di novèmber, tambe kargá ku aktividatnan pa bo pasa bon den famia, pasobra Sambil ta mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Óptica Ana, un lugá kaminda servisio ta na promé lugá i nos tin ekiponan sumamente moderno i un personal altamente kalifiká pa duna bo wowonan e kuido ku nan tin mester. Semper, manera nos amigunan di Óptica Ana ta bisa, mayoria di biaha e problema di bista, mayoria di biaha, no semper, pero mayoria di biaha, e problema ta keda resolvé den e óptica mes. Pero, paso, na promé lugá nos tin personal kualifiká, nos tin ekiponan sumamente moderno, pero si ta nesesario intervenshon di dòkter, nos mes ta guia bo den e mihó kaminda pa bo wowonan haña e atenshon ku nan meresé pa bo por mira e bida mas bunita ku ta nos filosofia na Óptica Ana den kurason di Saliña. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos a kontinuá. Nos tin un kantidat di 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 interrogantenan riba e tema ku nos ta tratando awe ku ta e tema di diabetes. Suku. Señora de la Noy, ku ta señora Marianela de la Noy, ta dietista den servisio di GGD. Señora de la Noy, e e kesaki nos por menshoná komo e faktor mas importante di di diabetes na Kòrsou? Pasobra mi a komprendé ku nos ta un region ku hopi kasonan di diabetes komparativamente ku nos region i ku resto di mundu, no? Nos índise ta hopi altu. Dikon? Ma mi ta kere nos tin dos factor cu ta hunga un rol hopi grandi ki nan e factornan di risico ta nos inmobilidad. Nos awor aki bo ta mira cu e poblacion ta move un tiki mas tanto, pero nos no ta move hopi y nos tin un un bisa un percentahe hopi alto di obesidad y sobrepeso, cu ta indirectamente e factor cu ta conduci na e diabetico tipo dos. Dor cu esey ta causa insensibilidad di e curpa pa cu insulina cu e no por regula e sucu mas. Enton e hopi bia bo ta haya e personanan ta bini pa e peso, anto ora nan ta haya cu ya nan no ke sigui mas pasobra bo ta bisa no pasobra bo ta stroba mi hopi den mi comemento of e e bisa bo omgeving, bo hendenan no ta koperá ku bo ora bo tin dieet, anto bo ta e persona di por ta dos aña despues ku a desaroyá un diabetes. Dus mi ta kere seka nos sikinana e problema di peso ta hunga un ròl hopi grandi riba e persentahe haltu ku nos tin di hende ku tin suku. Ya, ya. Y kisas no solamente pa diabetes, e, e sobrepeso tin un cantidad mas di implicacionnan den salud. Casi tur malesa, di un manera of otro, tin un, un, un link cu sobrepeso. Tur, sí, definitivamente. Sí. O, um, kisas pa hopi hende e movishon te hasta ta comprendibel cu pa hopi hende tempo no ta ahí, aunke bo tin cu busca e tempo unda cu ta paso, e ta pa bo salud. Pero tòg komprendibel ku e ta difísil tin biaha pa determinado tipo di hende, un hende ku tin un negoshi ta ku ta abri mainta trempan, sera tardi, e ta pero tin te hasta maneranan di paso ehersisio no nesesariamente bo tin ku bai un gym, bai subi mashin, bai su ehersisio. ku señora De La Noy ta referí na dje ta un ehersisio simpel, tòg? Basta ku bo tin sierto movishon. Sí, sí, basta bo tin aktividat físiko. Anto mi sa awendia e kosnan a bira asina fásil ku bo tin, ora bo ta na kas atardi bo ta pone un YouTube bo por bo por hasi un mei ora ehersisio. Korekto, na kas mes. Na kas mes, ya. Bo tin un den bo kurá, den bo omgeving bo por kore kana un par di ròntji den bo omgeving mes e ora ei. Bo por bula kabuya na bo kas, bo tin diferente ehersisionan ku bo por hasi na un stul tambe sintá. Dus e e e e e persepshon ku ta den un gym bo mester ta òf den un grupo bo mester ta no ta asina. Hopi bia e ta stimulá bo mas tantu pasobra ora bo ta hasi kos den grupo bo ta sinti bo committed ku bo mester bai. No pero bo por haci hopi sistema mas basta bo ta duna bo curpa e loke e mester paso basicamente bo curpa bo cardiovascular mester di e circulacion y e extra ehercicio ey diariamente. Ya, ya. Canamento mes ta suficiente ta? Canamento mes ta suficiente si, si. Ya, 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 ya. Awor nos a tende di e tipo di alimentacion e informacion ayi bo san ta haña el tur caminda y bo mes por ta e e e creador di bo menu. Nos no ta ya ke mi mi ke ripiti atrobe loke nos ta mira diariamente ku nos ta bai un lugar caminda nan ta bende fast food of e e e fast food pero ke nos ta yama crioyo un un truck di pan of loke sea. E cantidad di mayones cu bo ta mi Shonan ta boso asunto, sorry, pero e ta un realidad. Exceso di saus, exceso di salsa rosada, exceso di mayones, exceso di e sausnan preto y cu tin yen di sodium den dje. E ta, e ta, e ta realmente algo cu, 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 cu nos por kita for di nos dieta di, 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 di tur dia pasobra tin hende cu pa motibo di trabou of Aficion of ta gusta come riba caya e cosa ei ta algo di tur dia. Con dañino e cosa ei ta, señora de la Noy? Si, mane mi ta bisa e parti, si bo wak e parti awendia mes, cuantu loganan ta bezig wak e higiena, no? Cu, cu, anto cuantu ta, ta no ta cumpli cu higiena. Djes ya einan cabo ta coriendo un risico cu bo por haña un infeccion di calke bacteria cu cos cu lo daña bo stoma pa henter bo bida. Ya, esei ta e promé kos. E di dos kos ta ku hopi biaha ora bo ta kushiná den masa asina bo no ta usa e produktonan di kalidat. Dus bo ta usa por ehèmpel bo ta usa un zeta vegetal, bo ta usa un zeta mas barata ku bo por haña òf e manteka mas barato òf e res ku ta un tiki mas barato ku ta djis un fèt di porko. Dus e kalidat di loke bo ta ingerí na bo kurpa no ta un kos ku ta duna bo kurpa ningun benefisio. E ta yuda den desaroyo di bo kurpa na un manera positivo. Úniko kos ku e ta na bo, e ta e ta e ta satisfasé bo stoma pasobra bo ta haña kuminda hopi. E ta e ta satisfasé un smak ku bo a desaroyá pasobra bo sa mas ki bo ta kome, si ta galiña, piská, karni, bo sa mas. No tin hasta tantu sous riba dje ku bo sa mas ki bo ta komiendo. I e ta un kos ku ta duna bo kurpa tur e kosnan ku no ta korekto. Ningun vitamina, ningun mineral pasobra hopi bia ta e batata ku e karni ke hopi sous, dos pipita di kropsla ku tomati banda di djele ku no tin ku a para por ta for di dos dia den ku tur a pèrdè tur vitamina, tur mineral kaba. Dus bo mes ta dunando bo satisfashon ku bo ta yena bo stoma bon, bo ta yen'é ku un kos visualmente pa bo ta dushi, yen sous, pinda sous, tur e sous e bruá dor di otro ku bo no ta smak niun mas. Pero pa bo kurpa mes bo no ta dun'é nun benefisio. Dus e hendenan ei ta hendenan ku lo tini na si nan tin ku sigui desaroyá nan mes, nan lo desaroyá sigur kalke un malesa, preshon, kolesteròl altu, fèt altu, sobrepeso, suku. Nan lo desaroyá algu si ta un kos ku ta diariamente ta parti di nan estilo di bida. Mi tabata kombersá poko dia pasá ku un persona ku tin relashon ku e mundu di di alimentashon. E tabata bisa mi por ehèmpel ku tin hende ku no tin e kostumber di laba e berduranan. Por ehèmpel un tomati, tin hende ku no, e ta mustra asina bunita en bèrdat, limpi, tin bia nan ta mustra manera ku un fèt riba dje. Tin hende ta bisa mi ku nan ta hunta nan ku algu pa nan bira mas atraktivo. Mi no sa ku ta bèrdat. Pero un kos si, ku si nos no ta laba e berduranan, nos ta kore risiko di konsumí por ehèmpel pestisida ku nan ta fumigá, nan ta spuit nan ora ku nan tin e plantashon pa bichi, pa bestia no kome nan. Sí, mi e berdura sowieso, berdura i fruta tur ta e e konseho ta laba nan. Promé ku bo konsumí algu di eseinan bo tin ku laba nan bon. Ya, tin hende ta rekomendá di tiki binager den awa pa bo laba bo berduranan, pero no usa kos, nun kos ku bo kumpra for di supermerkado di fruta i berdura komele mesora. Labele promé ku bo hasi uso di djele pa bo ta mas safe posibel ku no tin nun kontaminashon, nun bakteria ni nada riba dje. Ya, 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 ya. Ta kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné pasobra pre pregunta por ehèmpel tur e lugánan ku ta riba kaya ku bo ta mira ku tin biaha e doño di un trùk di pan ta habri su baul di outo e ta saka tur e sakonan di supermarket bai paden. Lugánan ku no tin awa, no tin kranchi, ta un un hèmber di awa tin, nan ta laba bon e kosnan ei. No. Tin biaha ku ta tuma su, tin hende ku ta tuma su tempu, bo ta mira ku nan ta bin den un baki ku kisas el a bai kas promé, el a lab'el, el a hink'é den un baki plastic, e ta bin bèk kuné, pero tin ku no. Anto nos ta kumiendo kosnan ku por trese resultadonan sumamente negativo. E aspekto di kuminda orgániko, te na unda nos por konfia ku en bèrdat nan ta orgániko? Pasobra nos a mira awendia tin lugánan ku ta bende komida orgániko aki banda, kominda ku no ta orgániko aki banda, un diferensia di preis sumamente grandi, pero en bèrdat nan ta orgániko? Wak, mi mi no sa kon nan ta kontrolá nan na Kòrsou akinanan ku nan ta orgániko. Tin kaminda ku nan tin ku pasa algun regla pa nan por pone e parti orgániko riba nan produktonan. Ya, pero no ta tur kaminda. Dus nos e e loke nos ta haña providiente di unda e ta bini, bo sa e parti Europa ta hopi mas strikto ku reglanan di higiena i pa pa pone un nòmber riba un un claim anto, no? Orgániko ta un claim riba un produkto. Pero si nos kue nos regionan aki bandanan e e E ta mas fácil pasobra no tin e reglanan strictonan ei pa bisa ok nan ta vigilá si en berdad e producto ta daadwerkelijk bini di fondonan orgánico. Dus esei ta e problema hopi bia ku nos tin ku e kosnan orgánico ei. Anto por ta ora bo wak e nòmber bo por subi, bo por bisa bo subi wak e ora ei si berdad e tin derecho di tin e claim riba su producto si òf no. Ok, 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 ok. Nos tin ku paga tino shunan, awendia tin tantu kos ku ta bini for di tantu lugá i nos ta mira tantu kos riba retnan sosial ku tin biaha bo ta spanta di mira kuantu ami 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 no por kere ku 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 ta tin algu ku mi a mira atrobe mi no sa ku ta bèrdat pasobra nos ta bai atrobe riba otro industria ku ta e industria di produsí kontenido audiovisual pa gana sèn anto nan ta pone kiko ku ta pa nan haña views pero Por ehempel, mi a mira un lugá den X pais ku so dor ku mi no sa ke kos ta bèrdat, mi no ta bai, pero ku nan tabata traha supuestamente honey ku seta bieu di outo, e seta ku nan ta saka di outonan. Nan tabata pas'é dor di un proseso, pone enbas'é i bend'é komo honey. Awor, por ta bo ta basha un kucharita di honey den e den un bo no ta sintié pero e ta krea un efekto riba kurpa di hende pero e tuko awo mi no sa ku e ta bèrdat si òf no loke mi ke men ta ku nos mester ta un tiki mas selektivo riba loke nos ta kumpra i riba i nos komo pais tambe mi ta spera ku nos outoridatnan tambe lo paga tino ku loke ta pasando rònt mundu pa bira un tiki mas estrikto den e kòntròlnan paso tin hende ta papia di aros di plastic tin hende ta papia di mil i un kos ku nos no sa. si realmente ta berdad. Pero nos ta yegando na un epoca caminda e, e, e pide ei ta treciendo masha hopi problema. E pida di produci contenido djis pa, pa haña views, pa haña like, pa haña cen, cu ta e, e berdad. Señora de la Noy, pa nos conclui, e programacion cu GGD of e actividadnan cu GGD a programa pa e luna aki, cu ta un luna asina importante pa nos comunidad i su konsientisashon riba diabetes, kiko ta? Bon, nos nos ta un joint venture nos ta, nos tin nos proyekto ku un laboratorio di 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 gobièrnu, nos ta nos ta traha huntu den un parti di konsientisashon, den sentido ku mundialmente nan ta bisa ku e prevenshon ta kuminsá na sabe saber. Anto e hendenan hopi bia ta kana foral e malesa di diabetiko tipo dos, tin hende ta kana años ku nele sin sa ku nan tin nele. Paso e sintomanan ta asina marká, nan ta bisa den e sentido ku ta un kos ku bo por sinti normal tambe. Mi sinti set, hopi set, por ta paso Kòrsou ta kalor. Mi ta oriná asina tantu ta pasobra mi a bebe hopi pasobra ta ta kalor. Anto hopi bia ta e promé síntomanan di un malesa di suku tipo dos. Pero kon bo ta hasi sa e ora si bo no ta kontrolá? Pasobra nos no ta bai dòkter pasobra nos ta pishi hopi òf nos ta nos ta bebe hopi. Anto e e mundialmente nan ta kuminsá awor aki den barionan ta chèk laga nan bin e fasilidat abou ku bo por kada yega chèk bo suku. Anto asina nos di laga nos kuminsá Den e dianan e luna aki tur siman nos ta duna hendenan e chèns pa nan por kontrolá nan suku i wak e ora ei kon e suku ta. Si e suku ta haltu bo ta haña indikashon e ora ei bo sa kiko, bai bo dòkter di kas bole chèk e trobe wak si en bèrdat bo tin e suku haltu si òf nò. Anto si ta asina ei pa bo tuma akshon na tempu. Manera e lema ta bisa, Know your signs, know your response. Korekto. Ya, responde na tempu paso mas bo kana ke malesi suku sin sa, bo no ta kuida, mas chèns ku ora bo konstatá ku bo tin ele, bo tin komplikashonnan kaba. Ya. Dus e promé stap ta esei, anto e di dos parti ku nos a pensa tabata ta nutrishon ta e, nan ta bisa e kurason di tratamentu pa e malesa di suku. No tin otro. E nutrishon, anke bo ta pasa angua, si bo no wak bo nutrishon, e ta bai malu. Si bo ta bebe remedi, bo wak bo nutrishon, e ta bai malu. Dus nutrishon ta e kurason. Nos awor aki tin un challenge asina grandi ku tur kos a bira karu wat betrèf nutrishon. Anto eri nos di ok, bo sa kiko ta bon pa nos siña hendenan ku tin e malesa di suku kiko ta e mihó grupo di produktonan ku nan por kis dor di kana ku nan den supermerkadonan i mustra nan e produktonan, laga nan duna nan opinion kon nan ta usa nan, ki nan tin problema kuné, laga nan mira e variashon ku nan por kis di dje, pasobra tin ora bo ta beperk bo mes siendo ku no tin mester, bo por kis hopi mas tantu, ya. Laga nan siña lesa etikètnan ku si bo ke usa un produkto nobo wak promé kiko tin skibí riba dje. Ya, anto kiko ta nifiká e ingredientenan den un produkto? Anto asina nos ta kana na tur e reinan ku e personanan ku tin e males di suku, e grupo di shete, nos ta pasa nan tur mustra nan kiko si ta bon, kiko ta ménos, anto kiko bo tin ku purba na eliminá mas tantu ku ta posibel usa manera un bia den siman òf un bia den dos siman asina ei. Pasobra en prinsipio bo no ta bisa hendenan ku bo no por usa nada ta prohibí, depende bo kondishon. Ku bo por usa un drùpel un òf kon bo ta us'el e ora ei. Entonces nos ta bai na nos a kuminsá fe siman pasá nos a bai supermerkado nos a para einan e laboratorio ta chèk pa tur hende nan suku gratis drenta ora bo ke anto nos ta bai e ora ei riba djarason ku djasabra meinta. E tur ta tuma lugar riba e djarason ku nos ta pará na e supermerkado. Mi sa si mi tin mag di nombra e supermerkadonan ku nos tene. Ok, e siman aki nos tene Carrefour Supermarket na Sambil. Enanan e e bus di e laboratorio ta ADC e ta para pafó enanan e nan por chèk. Anto di tres or pa kuator mi ta pasa kendenan dor di e rèkinan di e supermerkado. Duna nan informashon tokante e produkto relashoná ke malesa di suku. Nan por bin ku tur nan preguntanan, anto nos ta kana asina dor di supermarket un ora kontestando e preguntanan di tur hende. Nos ta para einan djarason for di un or te kuator, anto djasabra for di ocho or te diesdos or. Tur hende ta bon bini gratituamente, nan por drenta einanan. E siguiente siman ku ta otro siman, nos ta pará na Van der Tweel Supermarket, ku ta mesun kos, djarason di un or pa kuator, djasabra di ocho or pa diesdos or, i e lastu siman nos ta para e ora ei ku ta binti, wak eventjes, ta e siman di bintinuebe i dos di desèmber nos ta para na Esperamos na Noorderweg. E mesun konsepto atrobe, bo tin fe un or te kuator riba e djarason ku bo por kontrolá bo suku, Bo tini di tres or pa kuator e tur den supermerkado, djasabra meinta fo'i ocho or te djedos or kontrolá bo suku, anto bo tin e tur den supermerkado e ora ei di nuebe or pa dies or i meinta. Great, Ya? great. Na nos mañan ku ta e dia ofisial di diabetes, dia djeskuater di novèmber mundialmente ta para un ratu riba e e problematik ei, nos tini na nos ministerio di GMN na Colon, Nos ta duna tur empleado e chèns pa nan bin chèk nan suku i nan ta haña informashon adishonal e ora ei serka mi tokante e nutrishon, kiko ta e problemanan i Sokudi tambe ku ta e asosiashon pa hendenan ku tin suku diabetes tin un dia pa prek tambe pa kontrolá nan suku. i nan tin un charla di 12 or pa 1 or i nan ku lo mi duna un parti anto nan personal di Sokudi tambe lo duna otro parti dje charla. Tremendísimo. Tremendísimo pasobra tin un manera ku pueblo por ta mas seka di e informashon. Nos tin e akseso mas direkto. Si tin algun página online òf algo kaminda hende tambe. Nan por subi si riba nos nos Facebook di GMN, di Ministerio di Salú. Nan ta nan ta e skema di e tur di supermerkadonan i nan por inskribí si nan ke riba e tur di supermerkado. Mesun kos riba e e Facebook page di ADC tambe nan por yega. Perfekto, perfekto. Bueno, E tabata un charla sumamente interesante i instruktivo, no solamente pa nos kuminsá paga tinu riba loke nos ta kome, riba nos estilo di bida, pero si akaso nos tin problema ku suku, bo tin un aliado den nos Ministerio di Salubridat i tur su departamentonan pa asina yuda bo den e mehorashon di bo estilo di bida. Señora de la Noy, masha danki. Danki pa e oportunidat. Anto mi ta spera ku nos hendenan lo Bin partisipá, bin kontrolá pa bo sa. Nan ta bisa midi ta sa, anto ta bon pa bo sa pa bo por kuida bo salú mas mihó. Korekto. Malesa no ta kos di buska, malesa ta ora bo hañ'el e bini, pero si bo sa ku bo previnié, bin previnié awor aki. Korekto. Prevenshon ta bo desishon, definitivamente. Un plaser Jonan, danki pa e sintonia, danki na nos invitado, señora Marianela de la Noy. I un danki na bosan p'e sintonia. Te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.